nɛ kɔn tekɛ thi̱n kɛ ɣöö kɛn ba rɔ̱diɛn nɛ kɛ tin kɔn lat kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Jinub Sudan ti mi te nɛ kɔn diaal tekɛ thi̱n. Ŋän mɛn bä ruac thi̱n kɛ nhiam a lɔ̱n mɛn ci bä la̱t mi ca ŋuäni kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw tëë kɔn ɛ ci wä jɔw ɛ gaat tin kɔn in bo̱o̱th kɛ ɛ dho̱l mi cɔal kɛ i̱ cäŋ Kuɔth Yuriam, dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Addis Ababa, kɛn tekɛ kɛ fundraising mi ca cɔl ɛ kɛn kɛ kui̱ dhɔaaran kä Akobo min ŋäc kɔn ɛ. Ala wä jɛn pa̱nykiɛn ci kɛn ɛ lar ɛ gɔaa wä ca nɛy ti kɔn te kä Addis ca kä jiɔk kɛn tekɛ kɛ fundraising kä jɛn go̱r kä jɛ dee Nuäärä diaal dee kɛ wä thi̱n. Pua̱nykiɛn kɛnɛ ti̱ti̱ kɛ Lou Nuer community kä min la̱t kɛ kɛnɛ fundraising kɛ kui̱ gan tin kɔn in cuc ti te dhɔr mi cɔal kɛ Akobo ti ɛ go̱o̱l kɛ kɛn pua̱nykiɛn dee kɛ te mi tɔn mi dee la̱t ɛ kɛn ma ley kɛnɛ tin kɔn in bo̱o̱th kɛ gatdan ni cäŋ Kuɔth. In go̱o̱r jɛn cä warɛgakdun ca ji̱n kɛ cäŋ mi ci wä ciɛ kɛ kɔr juɔk kä mëëdan ci wä bat kä Nuer Dot TV kɛnɛ cia lo̱w dee wä jɛn puɔ̱ny nɛ bɛ bä raar kä bɛ ruac ɛmɛ bɛ cia kɛnɛ tin kɔn kuɛl ɛ go̱o̱r wä dee nɛ kɔn tekɛ li̱eŋ thi̱n. Duŋdɛ ɣöö ci ŋuan ni ŋuan walɛ cakɛ ku bɛ raar kɔn i̱ ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuer Dot TV kɛ report i̱ ca ŋun ɛ gaat kɔn ciɛ kuäran. Ni cäŋ Kuɔth Yuɔl ni ɣöö jɛn cɛ Nuɔri diaal kɔn te kä Addis Ababa cɛ kɛ cɔl irun tekɛ kɛ fundraising ɛmɔ. Run ni ɣöö mit lɔr i̱ guanan ti thi̱n dir kɛ wä guil kä kɛn dir guanan tekɛ thi̱n. Ni run mat kɛ kɔ kɛn bia tit kun bia kɔ mat kɛ kui̱ nɛn kɔn i̱ cuc kä Akobo ti ɛ go̱o̱l. Ruac ɛmɛ ca jɛ nöŋ ɛ kɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba jɛ la̱r yɛn Nuɔri diaal kɔn te kä Addis Ababa kä derɛ gɔaa puc ɛn ɣöö derɛ ram mi puɔl ciökɛ. Derɛ jiɛɛn kä derɛ gaat kɔn ɛ tɔ̱ kɛn pua̱nykiɛn derɛ kɛ wä guil. Kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba min go̱rkɛ kɛn ba wä ji̱ te dee dan kɔn i̱ te kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ naath i̱ tekɛ do̱r mi go̱rkɛ ɣöö ba luäk kɛn. Ruac in dɔ̱ŋdiɛn ɛn bä luɔc jɛ wä rɛy dhɔaar kä Jubɛ la wä jɛn cɛ cärä kɛ gua̱th nɛy ni ti te thi̱n ɛn walɛ ɛ la wä jɛn cärä kɛ mi ca nac dɛɛl kɛnɛ nac yaŋ la rɛy duel kɛl kä gɛn. Tɛɛkɛ nɛɛkiɛn te gua̱a̱k kɛl mi go̱rkɛ kɛ thi̱n ɛ wä jɛn diɛ kɛ töl kal. Ci jɔw ɛmɛ cɛ ben ɛn ɣöö kɛn mäc tëë pan tëë liŋ kɔn kɛ kä Tiger Division ɛn tämɛ la wä jɛn duɔ̱ɔ̱r rɛɛ bɛ rɔɔdɛ. Kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Jiɛŋ community kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn go̱rkɛ jɛ kɛn ɣöö ba min te kä table ciɛ ca matdɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ba jɛ da̱a̱k kɛn. Ku läär ɛmɛ kuɛl wä kä ca bial kɔn rɛy dhɔaar kä Juba South Sudan ɛn ɣöö yɛn niɛk a rɔ̱dun kɛ ja̱l nan ɛ jɛl kɛ yɛ mi ti gua̱a̱th mi ti thi̱n. Wër ciënu kɛ cäŋ däär kä bi dhɔr biɛ gäk kɛ ɣöö jɛn bi rɔ ŋäc kä mi näk jiɛn tämɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ ben kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ kä jɛn cɛ bi pek kä kɛ. Kä rɔɔdiɛn ɛ cap kä ɣöö jɛn kualɛ go̱rɛ kɛn ɣöö bi wec bɛ tekɛ lak bath kä nɛy diaal kɔn te rɛy wec. Ɛ lär ɛmɛ wek kä nɛy diaal kɔn tekɛ business ni kiɛn ɛn ɣöö dee raan thuk dee ŋal gäk kɛ cäŋ däär ɛn täämɛ kä dit wec cäŋ. Jɛn ca jɛ lar ɛ ɣöö but kɛ kɛ wuɔr gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n kä jɛ wä ci ben kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni. Ca lar ɛ ɣöö ca mi bee kä kuäär la kuäär dee ni min ku kɔn la ŋa̱c ɛn cɔal kɛ i̱ Puɔl Naŋ ɛ jɛn tekɛ cap ɛmɛ. Min ci rɔɔdɛ lat ɛn walɛ rɛy wec kä Juba la ɣöö go̱rɛ jɛ derɛ kuut derɛ lät kä nɛy ti kɔn ɛ kulɛ tëë kuäär rɛy wec kä Jinub Sudan bä. Ca lar ɛ ɣöö jɛn mat kɛ jɛ kɛn kɛ gaat Buɔɔr kɛn ɛ gaat tin kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ gaat Bahr el Ghazal. Ɛ message ɛmɛ wek kä nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kɛn pa̱nykiɛn bia te ŋäc thi̱n thilɛ mi ku kɔn concern thi̱n kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn duŋdɛ ɣöö jɛn. Ba go̱rɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn ba lak bath ɛ ba lat ɛ kɛn kɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ kä bä. Ci jɔw cɛ lɛni ben bä ɣöö nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ kä te kä gɛ̈t ni kiɛn diaal tin kɔn te kä thi̱n kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ Nuääri. Ala ɣöö ca mäckiɛn ti di̱t te ni kiɛn gaat Nuäär tin kɔn dua̱c kɛ mäc ti di̱t. A wa ca mäc ti di̱t te ni kiɛn ca käp kɛn ni pan ɛ jɛ min dɔ̱diɛn. Ruac ɛmɔ ca nööŋ ɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ji̱ ja̱a̱n ni gi̱i̱ŋni tämɛ la ɣöö kuec kɛ min dee tuɔɔk duŋdɛ ɣöö ciɛ mi go̱r Nuääri diaal. Mi go̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ tekɛ mi bi tuɔɔk kä dɔ̱ŋ bɛ pek kɛ nɛy ti kɔn te rɛy wec kä Juba. Nɛmɛ jɛn an tekɛ min cia liŋ ɣöö ci nɛy ti kɔn la dee ni cikɛ jiɛn gɔ̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö go̱r kɛ jɛ kɛn ba ko̱r ba tuɔɔk rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö tekɛ nɛy ti go̱r kɛ kuäärɛ kɛn. Kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ gaat ja̱a̱n ni kä lo̱k kɛ min la̱t kɛ ɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ wec kɛ kui̱ malä. Ɛn ɣöö go̱r kɛ jɛ dee Riek Machar dee loc ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö luɔ̱ny Riek Machar. Ram mi nan bi bɛ wä wi̱i̱ kɔam kä ben wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit bä gɛr ɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Nɛmɛ jɛn ca bä lɛ rɔɔdɛ kä kualɛ ruac kɛ nɛy ti kɔn la cap. Ti te rɛy wec kä South Sudan ɛ ɣöö yɛn bia rɔ nɛth thilɛ ram mi la gɔ̱ɔ̱ŋ kɛ yɛ. Lakin jɛn puɔ̱nydɛ cɛ tuɔɔn tämɛ wä kä gɛ̈t ɛn kiɛn diaal tin la nyin dee ni. Ca mäc nɛn ti kɔn in cɔal kɛ gaat Nuääri tin ruac kɛ mäc ti di̱t ca kɛ käp ɛ kɛn. Ɛnɔmɔ te rɛy dämɛ dɔ̱ŋ ɛ dunia ni pek kɛ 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 wä jɛn lar kɛ jɛ wä te Taban Deng Gai. Kɛn nɛy kɔ̱kiɛn tin kɔn in go̱r kɛ jɛ kɛn bä wä dee wä kuäärä bɛ wa tekɛ kɛ mi lat kɛ bä kɛn. Ŋuni ɣöö gua̱th tɔ̱tɔ̱ jɛn ɛnɔ̱ŋ käp mäc ni gan tin kɔn in cɔal kɛ gaat Nuääri. Ciɛ riɛk duŋdiɛn caap ti kɔn in cɔal kɛ caap wec duŋdɛ ɣöö ɛ duŋdiɛn kɛ rɔ̱diɛn kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Jiɛŋ. Kɛn Nuäär weu ni kiɛn kɛɛl gua̱a̱th bɛ rɔ nyɔt thi̱n ɔ. Jiök kɛ ji̱ ji̱ ram mi cɛ ŋa̱k kä Jubɛ gua̱a̱th ti thi̱n mi ti rɛy kal UNMISS. Ciɛ ti gua̱a̱th mi ti thi̱n wä bi rɔɔdu tit kɛ jal in jɛl kɛ ji̱ kɛ ɣöö kɛn ba nyin kɛn ba kɛ lat ɛ kɛn. Nɛmɛ report mi very important kä go̱o̱rɛ jɛ gɔaa wä bia cia kɛ nɛ kɔn, especially nɛy ti kɔn te kä Juba. Bia te ŋäc kɛ kui̱ te kä dun kɔ bia rɔ gaŋ kɛ mi lat kɛ ɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ wei. Ɛn walɛ ci Nuer dot TV family cɛ tekɛ debate mɛ cɛ lat kɛ kui̱ gua̱thni da̱ŋ rɛw tin kɔn cɛ lar yɛ, a kɔn ni da̱ŋ rɛw ti kɔn ci wä jɔw. Ɛn ɣöö ci nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ tin kɔn ca debate ca lat ɛ kɛn kɛ pek ɛn wa̱r ɣɔn. Ci nɛy tin kɔn number ɛnan ci comment ciɛ ci tekɛ ni mi ca lat ɛ kɛn. Kɛ nɛy ti 379, ci nɛy ti 274. Kɛn diaal ci kɛn lar ɛ ɣöö banɛ ruac kɛ Jɔw News jɛn kuɛl nɛn ŋä ba ɣä raar ɛn täämɛ. Lar nɛy diaal ɛ kɔn ɛ kɛn ɛ dee na ruac nä mali cia kuɛ̈ɛ̈. Wuni ɣöö mal ley mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ täämɛ kɔn banɛ continue kɛ news kɔn ciɛ kɛ lär ɛ kɔn kɛ jɛn jɔw mɛ ruac kɛ ŋä mɛ. Mi tëëkɛ mi ci ben kä ka̱n liŋ nɛy ti di̱t thiäŋni ɣöö ba luɔ̱ny raar. Mi wëë wa tëëkɛ message ni ti lar kɛ nɛy ti di̱t ɣöö käŋɛ tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ŋot i̱ still ba ba raar ko̱ ta̱a̱ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ latdun yɛn nɛy tin kɔn ɛn dɔ̱ŋ ci ŋuan ɛn walɛ. Ciɛ ca nɛmɛ ca jɛ latdä kɛn kä debate ɛ wa̱a̱run ci ŋuan ɛn nɛy tin kɔn ɛ ba läri ba kä latdä kɛn kɛ jɔw läri. Min go̱rkɛ ɣöö ba liŋ kä bi gaat diaal ɛ practice. Jɔw mɛ jɛn an dee go̱r dee nyɔk kɛ mi la̱rä kɔn kɔn Nuer.tv an jiɔ nɛy diaal tin kɔn ɛn ci debate ɛmɛ ci kɛn ɛ latdä kɛn. Jiɔ yɛn diaal i̱ thank you kä jɛn ɛn go̱rkɛ latdä nɔmɔ. Ɛn ɣöö bi kɔn diaal la bäk raar kɛɛl ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ tin kɔn ɛ la nyin Nuer community tin kua ciɛn an kuacä concern ɛ kɛn banɛ kɛ la̱t ni nɔ. Mi tëëkɛ mi go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ mat bi nɛy diaal cär kiɛ la mat gua̱a̱th kɛl ciɛ ram kɛl kärɔa min tekɛ decision. Mi ta̱a̱ wi̱i̱ kɛnɛ mɛ ciɛ ŋänɛ mɛ bi te thi̱n kɛ gua̱a̱th mɛ benä. Tëëkɛ nɛy kɔ̱kiɛn mi bɛ raar kä jɛn puɔ̱nykiɛn ba do̱r nyɔk kɛ mi naŋ kɛ jɛn nhial ɛ kɛn ɛ jɛn kulɛ tekɛ ɣöö jɛn banɛ rɔ ŋi̱eec kɛ thuɔ̱k. Mi tëëkɛ mi go̱o̱r ɣöö jɛn ba lat banɛ raar kä banɛ ruac kɛ kui̱ thuk kɛ mi lɛ rɔɔdɛ nhiamdan. Jɔw mɛ mi go̱o̱rɛ wä bä la̱r nɛy diaal ɛ kɔn in ci jɔwdiɛn cɛ ben nhial kɛ kui̱ ko̱r dee ruac nä mali. Wuni ni ɣöö ca lo̱ŋ ni ruacdun duŋdɛ ɣöö ci ŋuan ni nɛy tin kɔn ɛ ci bä raar kä debate. Ɛn wa̱a̱ ruɔ̱n ɛ ɣöö jɛn la̱r kä jɛ kɛn ben a ruac kɛ Jɔw News kɛ kui̱ practice. Min dɔ̱ŋdiɛn dee nyɔk kɛ käm kɔn ɛ mi ci tuɔɔk kä Akobo ɛ la ɣöö jɛn dhɔr mi cɔal kɛ Nyikaan ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ den SSPDF cikɛ jiɛth rɛy yiër. Kä kɛn cikɛ wä kui̱ yiër kä Nyikaan ca wä lar ɛ kɛn ɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn. Bi nɛy diaal tin kɔn in te cikɛ wa ca män da̱ŋ rɛw ca kä wä riɛp ɛ kɛn kä Nyikaan gua̱a̱mɛ tekɛ nyuɔ̱r ɛ thil rɛy dho̱rikiɛn ɛ kɔn ɛ ca kä cɔal thi̱n. Ɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai Kok kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca lat ɛ lat kɛ kɛn ca wä lat ɛ kɛn. Ci jɔw cɛ kulɛ ben kä ji̱ ja̱a̱n ɛ giɛŋ ɛ lar kä jɛ ɣöö ciek kɛl tekɛ critical condition. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛn ɛ ciek kɛl ŋuanɛ, but ciek kɛl tekɛ critical condition kɛ ɣöö jɛn ɛ ram mi di̱i̱t. Duŋdɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ɛn wa ci wä kä ca ciek ɛmɔ ca lat ɛ jiäk kɛn wa number mi di̱i̱t. Banɛ pal kɛ kui̱ man ni kɔn ɛ tɔ̱ kä jɔw mɛ a wee kä cap kɔn ɛ cɔal kɛ cap Akobo. Ɛn ɣöö yɛn bia tekɛ ŋäc ɣöö mi ca raan ca jiök ɣöö wer gua̱n ɛn ɛ wi̱i̱ thi̱n. Bia ŋäc gɔaa ɣöö thilɛ Riek Gai Kok kɛnɛ Gatnyaŋ Lɛw bi li̱w ti ca yɛ moc kɛ dee ni kɛn ti ba yɛ wä gaŋ ɛ kɛn. Ɛ jɛn ɛ kun a lɛ jakä ɣöö bi community kɛɛliw bɛ la bɛ raar kä jɛn ba yɛ la̱r mi la thok kä duɔ̱ɔ̱r. Jiök ɛ nɛy diaal tin kɔn tin go̱r kä jɛ kɛn ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱t in di̱t ni jɛn. Ɛn ɣöö ɛn tämɛ kɛn nɛy ti da̱ŋ rɛw ti ti ci tɛn an tekɛ thi̱n cɛ bɛy kɛ bɛy mi duŋ di̱t banɛ pal kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö min no̱o̱ŋ nɛy diaal ti ti gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ situation kä confusion kä guɛy kɛ jɛ kɛn rɛy rɛ̈t ti ni gaatkiɛn tekɛ thi̱n kä wa̱a̱ kɛn nɛy ti ci del. Mun ni ɣöö jɔw ɛmɛ ɛ jɔw mi jiäk ɛlɔ̱ŋ mi ci kɔn feel bad kɛ jɛ kɔn gaat kɔn cɔal kɛ gaat Nuɛri. Ɛn ɣöö dee do̱ran dee ŋot kɛ mi lɛn ti jiäk tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kärɔ̱ kärɔ̱dan. But gua̱a̱kɛ kä kɔn bä kɛ tha̱a̱ŋ gua̱thni kɛ ɣöö bɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn bɛ kä kän kä riɛk tin jiäk kɔn lat kɛ gaat Juri. Nɛmɛ mi ci ben ɛn walɛ kä ca lat ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱n ni gi̱eŋni. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ rɔ lat kä Akobo tiɛ go̱o̱l an ma ley kä nɛy tin kɔn kä mama ni kɔn tin ca wä ma ciɛ ni kiɛn ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ SSPDF. Ti te dhɔr mi cɔal kɛ Akobo ti ca nɔŋ Riek Gai Kok kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuëë Makuay. Ɛn ɣöö jiɔk yɛn diaal ma ley gua̱n diaal kɔn liŋ yɛn jɔwdä thi̱n kä mi nhɔk Kuothɛ. Mi ce̱tkɛ mɛn ca lar ɛ ɣöö thilɛ duel wal mi jiäk kɛ yɛ ɛn ɣöö gua̱th ti kɔn ca yɛ naŋ thi̱n. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi kuäär Kuoth bɛ wä te kɛɛl kɛ yɛ kä ba yɛ wä luäk. Nɛmɛ mi bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ nak kä banɛ ruac kɛ nɛ kɔn kɛ telephone kɛ kui̱ tëë kädiɛn bä. Ti ti kɛ kɛn kɔn bä raar ɛn ɣöö yɛn nɛy ti kɔn ti rɛy wec kä Juba, South Sudan. Ta̱yɛ ji̱n na kɛ mi lät yɛn ɛn tämɛ rɛy wec ɛlɛ ɣöö wec. Ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ja̱a̱ŋ tin lo̱k kɛ jɛ bi Jinub Sudan tekɛ mal kä ca mi̱th wec ca ŋi̱i̱c kɛn. Ca tuk ca tok kɛn ni thiaŋ jɛn ɛ canɛ liŋ ɛn ɣöö kɛn ca mäc ca kɛ duec ɛ kɛn kä Tiger Division. Ci kɛn mäc ci kɛn kɛ duec ala ɣöö nɛy tëë kɔn dee ca näk kɛn kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan kä kɛ gaat ja̱a̱n kä rɔ̱diɛn. Lakin min di̱t ni jɛn min nyoth jɛ ɣöö tɛm mi gör kɛ ba tok. A wa ca gaat Nuääri tin kɔn te kɛɛl kɛ kä.